Chamai tulung nung ba? Thaoh de nung bai tha khe? Ha, Assamese de ha, Boro de ha, bodei ma nai. Bodei khe sing bo. Bo khe raichao. Bo khe raichom. Ma 39 rupees se bo pillow cover keha keha. Wow, beautiful. Hindi, hindi. One, nrao joto bai taoh hai ni new vlog wo malai phi ha. Tini yo khe ang nrao no phnuh nai chung kma kma manoi la, hing khe poila khe keha keha le phnuh mai ya tha ha, mami hing khe chung bo tep khaoh ye supai hihgra ha, bo rong ha chini kurti, kurti sroh khe lamo ma. Ron jora la ha kurti. Bo. Chung khutham ni kurti se aini sa hang ya bo hing bo. Bo pa. Supai tei ha na khe. 10 khan kurti lalai mi chung Reliance wo. Hing khe chini rang thamo khe ba le, aro Reliance wo sa thang kha mung 3500 thang ha na khe joma wo Reliance wo khe. Hing khe tre tongphi ou. Tre khe Sunima bung pa ma supai mi kurti. Hing khe taoh wo khe bung bo pillow cover su tong ou, bo pillow cover khe, ma ong tei yo la kha mung. Bo pillow cover khe ba le Vishal wo lamo ma 39 rupees se bo pillow cover keha keha ni. Same color khe pa la tui bimi bo khe ang. Yo khe ada manoi sucheh ha, hing khe jang tulung song pho thanngnai ha, bo ye brang ni manoi phnuh ruh nai kma kma. Brang la ha la. Taoh wo khe ang manoi phnuh nai, nrao no kma kma la ha hing khe. Eni le ya wo lop chapai tei ha, bo chi screw phi nai. Khau le khop chi mi no. Bo ong ha, chisa lamo ma mui song ni. Hing khe pen, boro pa, asuh dam ya. Kom dam sroh na khe, bo khe kutai, shirt, khulo phnuh si ya, chapai tongmo bo ye, bo khe shirt. Hing khe bo ong ha T-shirt uchih. Hing khe tre bo ong ha pen uchih. Tongphi ou, juta laphi ha bo, bo juta ha, bacha ni lamo ma. Hing khe tongphi ou. Harpik rao lamo. Pickle. Noodles. Buy one, get one free noodles. Okay. Hair oil. Chini shopping sroh khemo ma. Tongphi ou tre. Cleaning brush, soap tong ou. And 50 rupees chappal. Taoh keha tong ou, abo khe already use khe tei ha. And tre khe, tre tong ou, tre tong ou. Bo ong ha aini rinai set, aro wo labimo ma, bo. Aini rinai set. Hing khe cloth piece, bo cloth piece, nsa asi sinrang. Bo fabric ong ha only 10 rupees, 10 rupees, 10 rupees ni nai di ang. Nsa mai. Bo asuh wo 10 rupees. Bo asuh wo 10 rupees. Hing khe blouse keha suh ma bo le, chao na khe 10 rupees. Hing khe bo khe inner, mane lining khe ma bo ye 10 rupees. Bo pho same color no. Hing khe bo khe yoktu sleeves na ma bo ye, bo pho 10 rupees. Joma wo 30 rupees. Bo 30 rupees bai ang blouse keha suh ri nai. Hing khe suh rimo ni bsa dam le nu si ya. And tre tre tongphi ou. Mall ni lamo, mall ni lamo. Bo ong ha, churidar means jebo suhnai ha no patiala ni suh ha na jat jat suhnai ha salwar piece. Bo ong ha tulung ni pen. Tulung ni pen. Tulung ni pen. Same, same color bai bini abo bo khe matang bigger size ha, bo khe small size ha na khe. Again, boro khe bring pen. Tulung aro ta bacha di, phai di, ro, ro, phai di, ro, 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 phai di. Bo ho pen, bo khe bini bo ye. Bo ho pen, bini bo ye sroh tuimo ma. Pen, bo ho pen. All pen, pen, pen. Abo phi khe, bo ong ha. Matang. Only 50 rupees bai, bo rupees mai mi, hing khe bo khe, emne le nung pai ni hing khe, like, 150, na khe fabric bo 150 rong nai, fabric kaham se. Hing khe bo khe, 50 rupees bai mai bi ha, table sing mang bo ye, lamo. Buju kroi ha, buju kroi ha. Apai khe tongphi ha. Kutai, small kutai. Chrai rao ni bo ye lamo ma. Bo pa Vishal wo lamo ma, bo khe top, hing khe bini bo ye lamo ma sroh se bini no ri ni man bo ye na khe. Hing khe tre tongphi ou. Bo khe tulung ni kutai. Tulung, tulung. Tulung, tulung. Phai gari, tulung. Phai gari, phai gari. Aini kutai se sa gari, tulung. Aini kutai se sa gari. Se a. Do khe. Hing khe tongphi ou bo khe Kelvin ni kutai. Kelvin phai gari ra. Khno phai ding kha. Bo khe Kelvin ni kutai. Smart khe tong bung yachu pho. Hing khe bini loge bo pen. Tini yo kakhaoh thanngnai bung khe bo. Hing khe bo tongphi ou. Chunni, chunni. Bo khe chunni phaoh khai naima. Ang khe phaoh khai naima chunni ha na khe. Bo bini ba yang kau sanai, bo ha nai gre, bo sponsor khroh nai. Bekhe ba chini, ma hing nai, bag wo mai sing phai ha ta bo. Bo bini, chung khe free mai mi de phi hala hing ye, ma tang bill nai ha khe, bill le kha naimo se, bo pho added. 199 rupees ma. Spo ni thing yo khroh nai nai gre ba, su large size khe, chung mai bimo ma bo. At least medium size so mai bi ha khe, chung pho chu ya, bo chu pho tongmai khamo nga nai gre, khe tormo se. Akhe. Join sa khe rang ma ri le ha bo chung khutham join, like, 75 de ha, 60 de ha, chung bak bak ma kha na khe bo khe, 200 ma ma na khe loss phi tong ha te. Laga chini bag wo klái sing ye, chung busi busi ya khe, hing khe bill khe ha na khe bo. So, tre tong ou manoi, ajang use khe pai ha ketchup ro, tigari ketchup. Bo ong ha Harpic tingma. Khe, bo pho tong ou. Hing khe, tre tongphi ou. Bo ni ma ketchup, to khe ha khe use khe tai ha, bo khe buy one get one free. Hing khe chung bo imli achar pho three khan tui ou, aini keha, aini khe ro no chá naima, hing khe tre keha khe ba le, jang bi Kelvin mani bo brang tuinang nai, hing khe to keha khe le aini bi tuinang nai. Loge wo bo tuiphi ou chanachur, so many things, bangma manoi chung tui bi mi no ha. Hing khe chini almost 10K rang thanng tui tui ha na khe. 10K sori kasuh ya kho, hing khe bo shopping khemo ma almost 10K ong nai ha chung pa. Max wo ha ha, Reliance wo ha ha, hing khe tre khe Vishal wo ha ha, hing khe bazar side rao pho ha ha, hing khe tre chung tre manoi lamo tong ou, hing khe abo rao to, pa to phnuh pai mi ya, hing khe. Taoh wo khe, Tulung no nai naigra di, bini kutai kta chumo, Tulung, Tulung, mang kutai skuh nai ha de he. Wow, looking so pretty. Tulung broi naithaoma tong ha. Hi, hing gari, Tulung, hi, hing gari. Hi, it's me, Tulung, hing di. Hindi se mai thanggramo, e dekho. Mummy, khane mein kya banaya? Hing sing ya songkho tong ja. Skuh na ha. Pen pho pola, pola, kutai pho pola, pola, chugram sa. Taoh khe ba sumani buju kroi khemo nrao no phnuhmo ma chagra nai. Chung bo bag paimo ni pho 18 rupees, bo ma bag kangnoi ma pai ha, chini manoi choh ya thanng khe ba. Hing khe bo bag ha 10 rupees khe maimo. Abo khe chámo. Ma pate chámai Tulung nung ba? Thaoh wo di nung bai tha khe? Thaoh wo. Bo ha aini mnai ni di abo. Bo mnai ha Assamese de ha, Boro de ha, bo di ma nai. Soya. Naithou ne, comment khe sa di nai naithou. Tulung, Tulung, haku phai ba no. Jadi, jadi. Ma, jaya tha, tei bo le snam cha tongmo. Don't you wanna like, I want you, baby, hing gari. He, cha mai ya tha, he, cha ni, pan cha ni. Kuni bo pau chi chi tha li. Don't you need like I need you now. Sleep tomorrow tonight. Boro bo cha jama kono cha tong mo. Cha mai sia. Baihkhouh le ha. No thanng ni hing ye. Tulung. Face this side. Wow, wow. Ni nail polish phungmo phnuh ga le, Tulung. Show your nail polish. Wow, beautiful. Hindi, hindi, hindi. Satung butungmo. Satung tung sai pho se baihkhouh lai yo nouh ni thanng ye. Ma! Aha. Ni mung mung tui tham. Ha? Sni ya phi, sni o ne? Ma matang tongmo, ta khe khudi, ma no matang tong bo. Che pho. Kudai ba klom ni masli. Klom ya le, kchang ma se. Bo khe Raichao, Raichao Reang. Mami Reang spell bodi khe sing bo. Bo khe Raichao. Bo khe Raichom. Brang ni photo. Picture. Bo khe Raichao ni khang. Bo khe Raichom. Brang ni khang le bekhe naituhmai ruh phi mi phi. Brang photo le. Sto thangsi. Nai gari. Thailih kho ha. Tingki jora kanai pho. Abo uklau tui sini. Incoming voice call. So, tini ni vlog le ro no ang thonha, ang kha khe ou nrao aini vlog no sa ni jora le chánai hing ye. So, nrao chá hang khe, please, please khe like ri di, tre subscribe khe di, hingkhe comment no khe di. Nrao bekhe ma tong ha aini vlog nai ye. Chá de chá yo chá ya, honest comment khe di. So, ro no aini vlog thonha khe nrao joto bai phainai new vlog malai phi nai. Bye bye.